Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil Bapak polisi, teman-teman. Wow. Ini adalah mobil polisi, teman-teman. Dia sedang berjaga-jaga. Ayo kita amankan saja. Masukkan ke dalam wadah aja, teman-teman. Wow, sudah masuk ke dalam wadah. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan. Ayo kita absen satu persatu, teman-teman. Tapi sebelum itu jangan lupa untuk subscribe ya. Nah, di sini ada si forklift, teman-teman. Forklift untuk mengangkat barang. Ayo kita masukkan langsung ke dalam wadah. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada si kereta api cepat, teman-teman. Ayo masukkan lagi ke dalam wadah. Nah, kalau yang ini adalah si truk molen atau truk mixer, teman-teman. Masukkan lagi ke dalam wadah. Nah, di sini juga ada truk Pertamina atau truk tangki, teman-teman. Keren. Wow, kalau yang ini adalah si eskavator penjepit, teman-teman. Keren. Wow, ada forklift lagi, teman-teman. Kalau yang ini super kuat, teman-teman. Mantul. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini adalah mobil pembawa roket. Ini adalah mobil militer, teman-teman. Lihat roketnya bagus banget, teman-teman ya. Dan ini roket super canggih, teman-teman. Mantul. Wow, lihat di sini ada kereta api Thomas, teman-teman. There goes Percy. Khusus. Wow, mantul. Ceng ceng ceng. Lihat teman-teman, kalau yang ini adalah mobil derek. Keren. Di sini juga ada tank baja, teman-teman. Tank baja siap menyerang. Mantul. Masukkan lagi ke dalam wadah. Nah, kalau yang ini adalah si mobil pemadam kebakaran, teman-teman. Mantul. Wadidaw, lihat
lihat teman-teman, ada pesawat tempur mempunyai 4 roket teman-teman. Wow, canggih sekali teman-teman ya. Ayo kita masukkan aja ke dalam wadah. Nah, di sini juga ada si mobil derek teman-teman. Keren banget mobil dereknya. Wow. Kalau yang ini adalah si wheel loader, pengangkut tanah teman-teman. Wow, mantul. Di sini juga ada kereta api teman-teman. Ini adalah kereta lokomotif zaman purbakala. Keren pokoknya. Wow. Nah, kalau yang ini adalah mobil derek warna putih teman-teman. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini adalah si eskavator penggaruk tanah teman-teman. Keren. Masukkan lagi ke dalam wadah. Nah, ada truk tangki lagi teman-teman. Truk tangki yang sangat hijau. Nah, kalau yang ini adalah si wheel loader penggaruk tanah teman-teman. Keren. Di sini juga ada si kompaktor atau silinder teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil militer yang membawa roket 8. Wow, mantul sekali. Wah, ayo kita hitung roketnya seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 teman-teman. Bener, roketnya ada 8. Dan kita wajib untuk mengamankan mobil ini teman-teman. Ayo masukkan ke dalam wadah. Wah, mainan kakak sudah masuk semua ke dalam wadah ini teman-teman. Jadi jangan lupa untuk subscribe ya, karena kakak akan membuat video-video yang seru lainnya. Kakak pulang dulu. Dadah.